Tomatez bio dre ar pugnez. En embregerezh Thomas Plan, staliet e Plaeraneg e-kichen Pempoull, e vez implijet ar pugnez evit stourm ouzh ar c'helien gwenn. Ar pugnez-se a ziskouez bezañ efedusoc'h eget produioù kimiek. E 2013 o doa kelien gwenn aloubet an tomatez daoust ma oant bet sparfet gant diamprevanerioù liesseurt. Poent e oa deomp cheñch hon teknikoù labour eme Jérôme Krenn. Ha soñjet o doa neuze gounit hag implijout pugnez. Tri bloaz goude, an aozioù labour zo aet war wellaat evit hon gopridi. N'o deus ket mui ezhomm deus maskloù evel gwechall gant ar produioù kimiek. Mab-den en deus ur bern traoù c'hoazh da zeskiñ digant an natur.